Ya, remix di mana? Spesial bagi pengantin. Hey, hey. Koleksi biru kita, kan? Hey. Bersama DK Wedding Organizer. DK Wedding Organizer, Francisco Muslim. Ayun. Tendang lambuang lakang. Pakai tugeh gayanyo tu. Oh, sipak lambuang tapi ka lakang lari. Ka lakang lari. Iya. Judulnya Si Nona. Si Nona. Mantu ni ndak sipik tu. Tapi cakuang ka dalam. Cakuang kurang lalok. Kurang. Iyo. Cakuang ka dalam, alah. Terima kasih. Rusuak malah itu. Terima kasih. Belum. Betul. Aduh, aduh, sabarangnya ya. Kok sambung baliak? Ondeh ma. Hey! Dangdut aja. Siap-siap, bukan ka joget. Ulang liak, ulang liak. Ayo. Ondeh ma. Denai takicau, inyo nan awak disangko Cino. Kicuah lo awak liek. Patang awak babini sasuku. Babini? Jadi, acak Bilo awak babini? Dulu pik Edi tu. Berarti masih lajang. Ditanyo suku tu. Ah, manga kambiang balakang ko? Hah? Dia sanganam lah, Pak Taruna. Kolok lu nya, siapa ni dalam ni? Oh no, kita sambung baliak lah, iya. Pia putih. Oh, iya, Mak, tu liak. Tu, kakak tu nan kini agak gambut badan. Yang mah. Nan bawah, ah, tu. Itu tu mak andam awak. Patuik rancaknyo. Rancak lah. Tendanyo rancak, pelaminannyo rancak. Muko sancak. Iyo, mukonyo badannyo. Terima kasih. Jan ditanyo. Kini ko jan ditanyo badan. Eh, beko dipotongnyo, Pak. Elok, elok. Elok, elok, elok. Iyo. Ondeh mak. Denai tantu dibueknyo, inyo urang awak disangko zino. Adiak batanyo, salah sangko itu biaso. Gara-gara itu satu. Gara-gara salah manyangko, pandang-pandang manjadi cinto. Bila awak biar zino, mati bagai kawa juo. Bila awak biar zino, mati bagai kawa juo. Biar awak. Cakap putih, ya. Biar urang negro. Oh, ini hitam. Iya, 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 iya. Agak musik. Nah. Ndak, ndak, ndak negro doh. Oke, saya negro. Ah, coba. Ndak, ndak, ndak. Biar awak. Musik sih. Biar botak tu. Ayo, mati ni, kok. Iya, musik kan. Biar Ya, berhubung sholat maghrib akan segera menjelang. Halo, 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 halo. Halo, Len. Biar pajako. Pajako cek lain.